Dyma ddetholiad o Pumed Gainc y Mabinogi gen i Peredur Glyn, allan o'r stori Cysgod y Grafanc. Mae'r goedwig yn hen, coedwig o ddyddiau cyntefig yr ynys efallai. Mae'r coed wedi tyfu'n dyn at ei gilydd, ac mae'r canghennau'n braf, mae'r tir yn arw a charegog. Dydy pobl ddim yn tueddu i fynd, no, dydy o ddim y math o le i chi fynd am dro. Ond dyna lle res i, a golau gwyn y lamp yn taflu cysgodion mileinig i bob cyfeiriad. Yn araf, llwybreiddiais yn ddyfnach i mewn i'r coed. Roedd dilyn trywydd llysnafedd yn anodd, ond nid yn amhosib. Yn ogystal â'r lamp, roedd gen i aroglau brwmstan y gwaed, os mae gwaed oedd o, i fy helpu. Arweiniodd y trywydd fi rhwng y coed ac i ran ddiaf a dwysaf y goedwig. Gwelais sawl boncyff gyda marciau crafangau arno, brigau oedd wedi cael ei rhwygo a ffridd a thyfiant oedd wedi ei sathru'n llanast. Heb os, roedd y creadur wedi dod y ffordd hyn gan gario'r ebol yn ei grafanc. Roedd batri fy lamp yn dechrau gwanhau a mina hefyd. Roedd pob cyhyr yn fy nghorff yn llosgi mewn blinder ac roedd crafiadau dros fy wyneb a nwylo oherwydd bod rhaid i mi wthio'r canghennau o'r ffordd wrth i mi balfalu drwy'r coed. Wn i ddim am faint o oriau y cerddus i drwy'r goedwig. 1, 2, 3 efallai. Does gen i ddim llawer o gof o'r daith honno drwy'r coed mewn gwirionedd, dim manylion o leiaf. Dwi ond yn cofio'r arswyd yn raddol gymryd lle unrhyw obaith oedd gen i ar ôl. Yn sydyn arhosais, roedd y trywydd gwaed wedi cyrraedd craig fawr a garw ac roedd draen a mwsog yn tyfu drosti. Clystyrau coed o'i chwmpas, bron fel cawell, neu fel mur y hen gair. Roedd holl denau uchel yn ochr y graig, ac roedd y llwybr o lysnafedd yn arwain i mewn iddi. Gyda fy nghalon yn rasio, oedais, gan ddiffodd fy lamp a cheisio gwrando'n astyd. Doedd dim sŵn yn y goedwig, doeddwn i ddim wedi gweld unrhyw anifeiliad nac adar na phrybyd ono o gwbl ar hyd fy nhaith, ond roeddwn i'n clywed rhywbeth yn dod o'r holl yn y graig, sain isel gryg fel rhygnu, cyson, garw. Teimlo'n fy ngwallt yn codi a thrydan statig yn siffrwd dros fy nghroen. Gall yn fod wedi dianc, ac achub fy hun a fy meddwl rhag beth bynnag oedd tu mewn i'r graig, ond penderfynais bod angen i mi fynd yn fy mlaen mwyn dod â diwedd i hyn. Roedd chwa o aer chwerw yn dod o rywle yn ddyfnach yn y graig. Allan nhw ddim gweld yn iawn, ond cawn yr argraff fod yr holl yn arwain fel cyntedd i mewn i'r graig ac i lawr o dan wyneb y ddeiar. Llyncais fy mhwyr a theimlo gwaed ar fy nhafod. Cymerais lond ceg o awyr iach mwyn peidio teimlo mor chwil yna, gan glipio'r lamp ar strap y shotgun, gwthiais fy hun i mewn i'r holl.